Takisa, takisa. Yes. मैंने एक, दो, तीन छिलवा लिया है। ये देखो कवर भाई, सब इतना मेहनत ना, मेरा पसीना पसीना हो गया भाई। Guys, so welcome back to a new branded video. तो आप सभी को गुड मॉर्निंग। तो अभी सुबह का बज रहा है 10:30, ठीक। बस मैं थोड़ा मेरा लैंग्वेज से बाहर हूँ, पता नहीं, मतलब मेरा लैंग्वेज बोलते बोलते हिंदी निकल जाता है, ठीक है। Phungni tini, tini to robbar do, hwnkhe robbar hwnkhe naidi tau pura hai si tam sanai, satung phaiya, tini khe satung phaiya. But I hope hwnkhe tau nongno baire phunukna hwnkhe baire ni condition bomo hai. Tau baire gomtwi do. तो बाहर कुछ तरीका है भाई, ठीक है। तो ये जो नज़ारा देख रहा है, तो ये हम लोग का खेत है, ठीक है। Mo chini kheto ta hai, kheto tau to twi kwrwi belai tau obviously twi kwrwi nai tamni khe mairung pai kha bwla. Jotono wngkhe tei khe kota hamtwi condition ya chair rok thwngwi tongo pura hai pura busy. Tin din satung phaiya, miya satung kisa phaikha, tini khe tei dati phaikha, satung miya kasu dati satung phaiya do. Haboni tini khe tei dati satung phaikha ta miya ni salai. Hwnkhe tau tu tola hor tongo, tola hor thangnai hamtwi khe chini bo rani kota bo khawi tong tu. Oi daras bai, daras bai. Tongo dei. Bar pore ami hospital jai tola twrwi ba. Thangwi tong do, ang yao da khe rum da chibon phone nai hai si moi khang tau. Sakai narka saka kusu kusi. No khitana tini buthar kene hai. O ka, mo tau chung khero phaisa phaisa ke kusi komo hai. Wai shit, tiki jam bagwi nakam hai si. Hingke narika tongo do kuk saka no. Narika o saka si ko. Oro koyekta omo tongo, kophon tak dori nangkha ba kwlaina, kisa nangkha kwlai thani tau. Oro tikhe talai anta. Pukur tongmani do, mane tabo tongo, haibon twi bujai ya, twi kwrwi khe nahana oro pura ranjao, mo khai omo lairo, tangre boro kamnai hai si. Eta bati thik ase. Hai kitar simi mo khai chao thik thak perfect hai si. Almost, almost. O jaga, o, jamo kwrwi da. Amo sima khlai sini. वो वाला तोड़ना पड़ेगा ना, वो वाला अभी तक, मतलब, क्या कहते उसको, ठीक है, ठीक से हुआ नहीं है, तो वो वाला लेगा। चाटे देखो, हमारे चाटे देख। ओ भाई। আ করে কিনে। तोड़ते तोड़ते ना, ये वाला। तोड़ते ऊपर वाला एक गिर रहा है, अभी देखो। वाह, बी बारा। Bahubali, o Bahubali, sok gre dap dai to, ko kele, buri klai to, khato koro hi, ang phunu. To, tor paiti, paiti to kha. Iko, iko, iko. Iko, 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 iko. Nukra. तोड़ते तोड़ते ना इधर नीचे आके गिरा मेरा एक गधा, ठीक है। ओके, ये ब्लॉग थोड़ा अभी तक होने वाला है, ठीक है। Nai dikhe khlai me bro, habon tau te khlai dong sakani khlai daman na. Let's try. Hey, kokre, kokre. Kota, bo te kasa khagri si, wa, khagli hai. Una kare. Sala, bo, matlab, paka hua, bo. O, crack khna mata, amo kle kare kuli jat. Ambai, ambai. Galti ho gaya re. Thang so yang pukuro. Goro. Ay. Aya. Hingkai iko ta crack jat mantam nai. Asung gosi kodo mokai. Umo khagane mani kokore jano kai bagar lang. Siklayo, tak siklayo, tak siklayo. Pa, 100 hai si. Ekta, duita, tak siklayo. Ai. Takle ma kai thase pura. Ek kaisa ma gar nai do. Iko ma do. तो ये मिल गया नारियल भाई, ये देखो। सब्सक्राइब करो, ठीक है, सब्सक्राइब करो भाई, तोड़ दिया। हाँ? ब्रो, सब्सक्राइब करो, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करे, ठीक है? नारियल तोड़ के दिखाए भाई, सब्सक्राइब करो, ये लीने मुंह में शॉट हो रहा है। तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, नारियल तोड़ने के लिए, ठीक है? सब्सक्राइब करो, लाइक करो, वीडियो को शेयर कर दो। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सब्सक्राइब करो भाई, क्या कर रहे हैं? यस! पानी में गया। पानी में गया रे। Iko, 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 iko. Udah berhenti. Wah, ita slow motion kortam itara. Kom hit kore kirseni. Hai, hai. Tinda maka. Tatong kute. Last kaya tongko. Muna hire khadi dok kita rong kai. Thas ka mana hai ji. तो इधर हम बाट ले रहे हैं, ठीक है? ताक बाला जो कैसे। Aso kosa khama ba bagwi se ta. Mungkin oi, lo bar talo. Na, hoibo. Oi. Hoibo. He? He bo kahat lang thaka. Hambai, hambai, hambai. Oh. Oh. Daha di theke to. Bo tinta saita khaka. Pa thayo klama hiring ata mo pada saka. Ita be upor ta ba yo. Tinta maga hingke tamo tlang sinai. Goda khosai lai gana kholo khai mai bono phur gao langnai hai si. Orsi tong tho musuk thak orsi tong hai si. O mai kaisa yang kitar kodo bo wala kaisa kitar yang kaisa kitar ka. Kaisa ura hai mo tong kitar mani. Chikon tata mo ka hingke. Tamo no orsi si a. Ar nong hai si thas pura. Tin nai kra ma ka yang kitar mo boro dani ka sai mali la. Yang kaisa klai pheke klai male. Chikon ta kaisa klai mata. Oi ko maka. To kaini maha goda, dusra mil gaya, theek hai. To guys, video ko like karo, subscribe karo, share karo, theek hai. Aap log ka pyar chahiye yaar, aap log pyar karega to video mein, bhai chalo, 10 M rakhte hain, agar aap log ka pyar hai to phir 10 to kya, 1000 pahunch sakta hai, you know. Let's go. Hingke narikra u sakani do kalaimani. Na di, iko. Aur bhi hai idhar mein, theek hai, abhi to pakka nahi hai. To baad mein kha sakte hain wo. Theek hai, to uska nazdik hum log ab pahunche. Hingke tamo nogo twi phekhe do, tamo takhanai ta. Mo kaisa kwtal, means like tamo sanai mo dasuk wngya kho, mo to kwthang wngwi se do. Hingke mo hingke mo kainwi wngkha ta, joto joto tak painai hai se. Yes. Oh mami. Mo aswk bo kwlaiya. Like khe tabuk di tei subscribe, I mean, like khe tabuk di, subscribe tabuk di tei comment khe tabuk do. Okay, bo ma hingya kha. And no subscribe khe subscribe thang khai di. And comment khai di and video share khai di, okay. Let's finish it. Bro. Narka ai hai. Gai kor thaisa khai de khe do. Nari, iko. To guys, ek hai na, maine matlab tod sod ke nikal liya, theek hai, uska pura cover, ye to, ye dekho bhai, theek hai. To like karo, subscribe karo, aap log subscribe nahi kar, subscribe karo, video ko share karo, theek hai, ye raha. Itna mehnat laga hai na, aur do baki hai idhar. To let's go. Or thaisa, or thaisa, or thaisa, tinta. Tan pai khe do. You like the video, to like khe tabuk de. To ye raha, maine ek, do, teen chilwa liya. Ye dekho cover bhai, sab itna mehnat na, maine pasina pasina ho gaya bhai. Theek hai, like karo, subscribe karo. Aap log subscribe nahi, mere ko pata hai bhai, subscribe karo, please subscribe karo, okay? Aur video ko share karo aur pyara sa pyara comment kar do, aap log ko ye video kaisa laga, let me know in the comment section. Aur is video ko yahan par end karte hain. To is video ko yahan par end karte hain. So guys, omo hai exciting video naina bagwi tanghai tong, channel kwtal hai subscribe khaina pari, tei comment khaidi, tei like khaidi, okay? Tei subscribe khaina ta pokdi, okay? Tini video oro paithak sinai, bo haino joto hamjak kana, so hamjak khe subscribe khaina ta pokdi, okay? So see you upcoming next video, Band Vlog, so take care and goodbye.